Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Amalawi anzanga, kodi mwaonera kale hot current tea? Iwo watu Akuti, Samanyengelela, Komanso, Pepesa, Chilungamo, Chizingoyenda, Ngati Madzi. Takhalani pomwepo timvesere kuti lero angalula chiyani. 5 January 2025 kuchokera ku Times Television kunyadira kuti mati TTV tafikanso ni program yoyamba ya chaka cha 2025 ya hot current. Program imene timabwera pano ndicholinga chokuti tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamalankhula pa nkhani zimene zizi sitigwirako kukamwa, sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Chilungamo chizingoyenda ngati madzi. Happy New Year to you all amene makonda program imene ka mdziko la Malawi ka muli kutiko pansi pa dziko pano pa wherever you are. You're welcome to our first edition of Hot Current on Times Television TTV. Dzina langa ndilomwe lija ndevu zamwayi Wonder Nkwenda Viwi msisi yako. Komanso ndabwera nawo achimwene wanga Vayana Chiunga amapang'ombe takulandira nabusa achunga. Maso mbali yako kuli atsogoleri a Jona Bamkuku amsukuluzi takulandirani amsuku. Timati titokoze omvera athu komanso amene amaonera program imeneyi, amene mwakhala mukutsatira program imeneyi mu chaka chathachi komanso amene talowa chaka cha nyuwani. Ifeyo tikulonjeza kuti tipitirira kutumikirani pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Tisayiwale kuti 2025 ndi chaka chimene tikhale tikuponya voti, nde tiyeni tikonzekere kukagwira ntchito imeneyi moona mtima. Chabwino, nkhani zathu ndi zitatu. Tisananene nkhani zimenezo bwanji timve uthenga ochokera kwa proud sponsors athu Serizinda. Nkhani ya kusinthaso kwa cabinet. Tili ndi cabinet yatsopano imene ndi recovery cabinet malingana ndi imene ayitchulira amene amasankha. Cabinet imene tachoka pa 27 tafika pa 31. Taonjezeramo ma deputy ndithu angapo komanso taona kuti ena amene asinthika ndi awiri, ahali mkandawire komanso anansi chaula mdoko ndamene akuoneka kuti agwamo mene mumabwera nkhope zina za nyuwani tufuna tiunike kuti kodi tikuiona bwanji cabinet imene kodi inalipo ija yathandiza bwanji chakwera kapena sidathandize bwanji, awa abwerawa athandiza bwanji komanso atumikira bwanji dziko la Malawi. Hanina ndi ma alliances amene tikhale tikuwaona kutsogoloku pamene tikuwandikira zisankho zipani kubwera pamodzi kufuna kugwetsana kuti kodi majority paja ndi 50% plus 1 kuti zimezi zitheke zikhala bwanji. Pano pa ma president azipani ambiri tikuwadziwa koma ma running mate adakabisala palibe amene watuluka kutiuza kuti running mate ndani amakhala kudikira nthanga timene tufuna tiunike zikhala motani za ma alliances. Komanso mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Bank Dr. Wilson Banda amene wakhangati apakirisa kuti ayipakirani basi tachezapo nde tufuna tiunike kuti zimene zikutanthauza chani, kodi kufunikira kwa udindo wa governor wa Reserve Bank pamene tili mu chaka cha chisankho kotani paja kumakhala ma expenditures komanso how ma expenditures amachita affect inflation komanso nkhani za forex zikhala bwanji. Azibambo nkhani zathu ndi zimenezi. Posachulukisa gagamdiwa president imene amalankhula mu uthenga wawo wapanyuwere adakambapo zokuti achitali configure cabinet ndicholinga chokuti itumikire bwino wa Malawi. Nde idatuluka cabinet iyo imene timanena muja kuti pano patachoka pa 27 member cabinet to 31 member cabinet. Nde kuti muli ma 4 ministers, ma deputy tikuphatikizanso a president iwo komanso achiwiri yawo a Michael Usi. Ndimati poyamba ndingomva reaction yanu. What is your reaction amapango kuti imeneyi ndi imene akuitcha kuti recovery cabinet? I don't know kuti njichewa tingatene kuti paja machali chambiri amakhala ni mathimu. Yes. Nde kwatuka mathimu iyi ndi thimu ya boma recovery. Nde njichewa tingaita nthawizo kuti chani yobwezeresa. Yobwezeresa wakhanga kuti zinapochoka china chake chinaonongeka. Ndo kuti ilipo yoboyamba je mapochoka
I to what Zimpuzo sizili bwino. Nendo ufuza, can you recover something you didn't lose? What are we recovering? We must have lost something. Yes. You understand? Ndekuti wapanga point iyo akuona kuti zinthu sizinali bwino ndi akutenga timu iyi kuti ibwerese order akonze ndithu amene alipo kuyambacha ndikuti zipeta pali samapanga bwino ndo pabwera enawa kuti athandize kuchita recover zinthu sichoncho mukuziwa chifukwa tupanga jenkha tifanena kuti tikugwirizana nanu koma kungogwirizana nanu ndiye kuti funse tomakhaonena kuti so mmatengasa anthu omwewo kuti muchite recover amafuna zifusa chifukwa anthu ochuluka mu cabinet iyo they are the same ndikuona ngati kuti asisa nkhani mmoja apabwera ndachi mwenewa koma ndikuona ngati kuti pali kuvomereza kwa mtundu wina kuonena kuti sizimayenda bwino ndiye tiike timu wazi ndazamvetsa amene amalankhula president kunena kuti mena mapeka chiyembekezo kwa Malawi 2025 tisataye chiyembekezo zinthu zikhala bwino to make sure kuti chiyembekezo chikhalepo ndapanga reconfigure my cabinet imene no itigwire with some extra energy ndio awe pabwano pa recovery. So in short mene ndikumvera no inditsa pano maganizo anga pali kuvomereza kunena kuti sitidaende mene amalawa makanizira so timafuna pabwera timu ina imene abwerayo chabwino yokuti ithandizire kubwezeretsa zinthu chimake chabwino ndikumva choncho ndemo yankha fusolanga kuti ndoti amene alipowa amapala mwina ndi mwina ndaonjezeramu anthu folo kuti mwina mwake tizitolere kuonjezera folo 27 ero kasa asinthaso tu koma manyuwa ena asintha umesa ndomweyo umene tikuli nawo maplaga anapsya folo kasinda plagi mwina amapala mwinamo ndi aapititsa kuti ona akakonze mwina maplaga agali munthu amene ali ose folo ikakhala kuti ndi ujeneni aziotcha ndena sintha imosi yambe ngani yambe ngani ba ine taiona cabinet manena kuti so awa ndameti ngatche kuti joka wachakwera yes no sisa chifukwa 2025 yes kuli chisankho September yes tili mu ndime yomaliza yes the coach amaika the best players moti ku MCP kuja these are the best that you can get to put in cabinet ndi chifukwa awayika nanga munthu upita chisankho mungamayikire anthu ena amenena kuti ongweserera so these are the best koma mumaso mwaso golere iwowa ndamene the best maso mwa Malawi I don't know chifukwa ambiriwa ndionena kuti mungatinanenera anali kale mu ministries zosiyana ena wangu asuntha ena apo ndi apo koma the core ali momwemo and if you ask me kwafusa Malawi on the ground kuti kodi mwaona zinthu zikusintha ambiri aphetira asana yanke so tione amanena kuti pa Chingereza amati benefit of doubt kuti wina aliyesa amafuna atapasidwa mwayi akasankhidwa koma to be honest on the ground Malawi amene ndacheza nawo kumva maganizo awo ambiri akumaona kuna kuti same old stories. I don't think anthu ambiri ali ndi expectation moti awawa ali ndi mwayi maybe to prove against critics koma otherwise I can tell you kuti it's not a cabinet change onena kuti muthatha manena kuti muli cabinet reshuffle tu moti kuti it's a very minor because the core team has remained the same. If anything awonjezera ma deputy ministers and tikudziwa Malawi kuno deputy minister amakhala alibe mphamvu ndiye mukaiona kumanena kuti ndi mmene zinthu zavutira tiona benefit of doubt tiona benefit of doubt abankuku I think ma ministers awiri anyuwana amene alowamo mafu ministers ndoli ndi awiri pala Ezekiel Chingoma amene apasano homeland security kumene kunali bambo Ken Zikhale apita ku mining kumene kunali achangana muno apita ku defense kumene bambo hale atawa mingas komanso taona ajese kabwira akugawana ndi mai wilima madaliso wilima education kuti no higher education ndoti ma universities and the institutions of higher learning ali mbali mene mai wilima ndota ziyang'anira ma primary schools manasale ndi ma basic education ndi secondary education enawo ni ma deputy. What is your reaction? Because they are now officer in general. Now we're trying to be in particular. Popeza mphamvu yosanga
Siyanu. Ile ndi munthu mmodzi. Siyanu. Ndipo sitima inaso timfuse mafuso so sankhayo kuti mwasankha mwasiranji awa ayi ali ndi mphamvu zimenezo. Yes, and aliso ndi mphamvu usane naso zifukwazo. Yes. Komano ndimaona kuti potengera mmene Malawi alili kumavomereza kunena kuti we need to recover something titipulumutse china chake. Ndimayembekezera kunena kuti pakhala kusintha kwakukulu pa cabinet potengeranso mmene ndaonera ine mmene cabinet iyo yakhala ikuchitira mbuyomu. Ndimayembekezera kuti alipo pali nduna zingapo zimene mwina nkamasuka bwinobwino as we go on the program sanamizire kuti ndita as we go anakasuka baso sawe njomwe afuna ona bizanga kuti nesimonya kaposta kuti ndi masuka masukani wawa atu they should stay true. Komana ndimaona ngati kuti ambiri amene awasiya cabinet iyi if you ask me ndikumazifunsa kupusa mutu kuti akula wawa adasamba potani ndikusamba kapena ndi Yesu zikhozokazi ziwirizo ndikusamba potani kapena kuti ndi Yesu. Tiyati tikhale pano pa tizitchula ministry by ministry kuti uku kuli wakuti akulu tatenti ananeni mavuto amene ali under this person uyuyu wapulumuka bwanji amene kuti akhalebe mu cabinet imu azijabe misonkho ya Malawi olo even iye mwenu wakeyo akudziwa kuti ineyo zizwaziya zoti mukumenyana ndi munthu akumakumenya chibakera mphuno pakamwa akaza kumenya patsaya umati ambuye ziko mwandiponya nduna zina mumuposi zimafinya corona inde zaponyedwa ndipo zikuchita kuti ambuye zikomo na mwanjira ina tili ndi nduna zina zimene zatsala zimene zipangidwe fire mwina even 3 weeks after the appointment mwina kuti makai zipitani azisiya tikakhala chiyembekezo chonena kuti omwewo amene taona kuti ngolepherawo atha kusintha zinthu kupanga recover ndiye kuti mwina mitu yathu sikugwira ineyo personally mwati mkulu yuku nduna kuku wapulumuka and ali gulu limene likufuna lipange recover zinthu guys no kuna amene amapangisa zinthu kuti zitayika now are we being serious kuti part of the recovery process can happen with this guy inside. You know, with this guy inside, how are we going to recover? So if you ask me, it was a surprise cabinet to me. I got shocked. I felt like the appointing authority could have done better. Kusinta kolongo soka tabwino ndimaona adono makosomolaga mabanga kasaini kana kuti kuvula mlakule ndimavuna ndi mukamapanga comment pamene muko mmetanenera mujata una anthu ena kulowamo ahali nkandawira don't know kuti adapalamula cha mtundu wanji kuti iwo ndi get out completely mwina commission of inquiry report ena ibanga ndithu conclude motero mpaka international media kumakamba poso kwambiri kuti kumbukira commission of inquiry report unduna umodzi umene unakwera under heavy scrutiny unali minister of defense kuti mene anapangira handle zinthu zawo pena pake sizinali bwino so kumbukira ndiso kuti madonors amene akhala kuona ndi nkhani ija with a very high interest kumusiya minister of defense after such a faithful experience for Malawi. Mwina so zinakakhala pena pakuti sono mene anaplakira anzathuwa kumeneko basi minister nkumusiya so ena kumatero kuti babu no kujosa minister ayo kapena tingana chaso kusika kumusiwa chifukwa ndikukumbukira kumbuyo tinkati kuti heads must roll so paena manena kuti nangasi munanena kunena kuti sangathe kufotokoza the president and is entitled to that sana kufotokoza kuti awawanda acho safajani koma anthu ambiri amachita connect kunena kuti commission of inquiry jamuonesa kuti minister of defense komanso ngakhale ku minister of homeland security police naonso koma kuti nkuluyi ndi heavyweight so ku chipani chifukwa mukumbukire kumbukirani kunena kuti cabinet is also a political reshuffle zimene zinde samana mizane in as much as anthu awa akupita kukathandiza boma government machinery komanso pachaka cha chisankho kawiri
president amatengaso anthu onena kuti awathandizireso kumbali ya campaign and strengthening numbers vote towards going forward. So mukaona kunena kuti for example mkabineti sopano mwabwera vituja ali mkabineti so muonabe kuti ngakhale awawa achoka from the northern region ahali mkandawire koma vitu is in kuyesa kupanga compensate northern block yawo representation ya MCP. So ine ndikuona ngati political so reshuffle kuti enawa ndio thandizira kwambiri kundale. They may not necessarily be my heavyweights in terms of administrative delivery. Vuto kunoko ku Malawi wanda ndio nena kuti anthu ambiri angoti asankha kukhala ngati minister amakhala ngati kuti awalemekeza kuopya ndipo kongo acho osa kumene kuja nkukanena kuti katumikirani boma mnjira ina amaona ngati kuti basi awasiya. In fact anthu enawa they would have made more money in other capacities more than ndio zina umadabo kuti uli cabinet minister anthu mapherane chifukwa chani. So kwinako samaname ine ndikuonapo ndale zimene zalowa mu cabinet reshuffle so imene tizithamangisana ndi nthawi ifuna ndi nkhani yaitali kuti tikamba mwakambapo za ndale zimene zaoneka mu kusankhidwe kumene kuko taonapo ndithu anthu ena azipani zina akubweramo mmodzi wa ku PP awiri aku DPP akuabweresa amene mu mkona kwa metinanenera kuti president saku he doesn't owe us any explanation why he's picking who he doesn't have to tell us that and if also sukuti tingakakamize kuti anene but do you see anthu amene ajawa akubwesa value yanji ku boma la MCP ncholinga chokuti mene mukunenera mwandale mutipita kwa ino ngakhale ndikuyangana akhoza kubweresa china chili chonse mwina chothandizira MCP kupitirira 2025 anthu akubwera ndi ndaliso wazipani zawo kapena anthu amene wakubwera ngati in their individual capacity ataona mwina influence ya mena lili mwina kuma constituency kwawo. I don't know how do you analyze anthu abwera kuchokera muzipani kwina ku 2 from DPP making it 3 now tikapatikizapo achomanika ngati yadakaliwa DPP apa sasu ujene minister unali wa usuja. By the way Ausi now is a minister of state responsible for public service delivery. Waiva akona ndi big yeah the big sema sewe akona ngati civil service yose jamwa mokuti mwina akolini zamba as bilano that's what others are saying. Some people are saying okay but the first was about awazipani now and mukama yankhula pamene popo aliratu MCP kutena kuti mutenga bantu kunja ngati mnotisa nakhute ndiyambe kunena chonchi kutena kuti my Joyce Chitsulo Mwanza West kuwasankha kubwera mu cabinet ine sinabwere ngati uli nadabwa sinadabwe kwambiri chifukwa yonera kuti anali kaya ali I'm not so very sure komano I've known her ngati MP wa chipani cha DPP ndi MP wa chipani osati you have known her ngati MP wa DPP okay mwina ku parliament ko kuma sinu kube kuna DPP munali mwafunsa athamana naso chimodzimodzi yes mukatengera ndi anali mmodzi mwa timu ya Nankhuma that time yes amene akaoneka kuti mapaka sympathize kwambiri na Nankhuma atachoka Nankhumaja iwo aja sadalengeze muyira kunene yaro life eso laduluka DPP komano sadasatire kuma Nankhuma kuti sadasatireso komano ukaamva ma statement tina umazona pro government tomoneka kuti pro government ukafusa of course ama kondeja wacho unena kuti ndale sitimaja ayi so ngati kuli kopempha zinthu zikubwera zichoka kuboma tena kuti tilemekezenso boma limene lilipo at that particular time so I wasn't so shocked kunena kuti atha kuatenga ku cabinet mmodzi mwezinso amene ali a Benedicto achambo kuchokera ku Mangochi mukanada bwakana atenga ndani asema Sulemani kuna nakakana now so akonena kuti kodi akubweretsa value ya mtundu wanje. I think that's where it's very critical that's where ena MCP atha kumanyinyirika kunena kuti kodi mukutisiya ife mukatenga ena kunja kwatenga mai Joyce Chitsulo kapena achambo patakhala kuti pali MCP ndi mene nali UTM ndi MCP for instance kundetu kutengano nduna zochokera ku UTM zikubera ku MCP you know kunena kuti there is this working relationship so palika value chifukwa ndi kuti anthu akwawoko akumanena kuti yes atiganizira
pamene in this case pali maboma ena amene amaoneka kuti ali dominance ya chipani cha DPP machitsanzo mene kuti kumanzi you wouldn't say kunena kuti is dominated ndi MCP the DPP that side. Okay, so atopeza kuti my just Tutsulo apita ku MCP nkuteka kuti ndotekera ndithu ali kutekera singane kuti simayo kuti alibe capability atokwanitsa mene yena so amachitira pali minute komana kuti kwawo ku DPP ku avomera kunena kuti yes matengera watu upeza kuti DPP doesn't even recognize her bwana sana yankhula na malumba mpaka pano ana malumba ndo amayankhula audika alumbire kaye lachiwiri atikana nanga si tangona kuli zi timembekeza chikalata kwa chat. Number 1. Number 2, why I think my Chitsulo sana funa kuti anene kuti ndachoka ku DPP publicly. It's because of support base yawo kwako kumaoneka kuti kwa DPP kwambiri. So ukati usipange align yourself ndi chipani choti sichili popular kumbali yakoyo umataso upanga cost ujeni yako uyampiwa ko ndi apapa no DPP. That's why it's even very tricky kunena kuti akaimanga ra DPP kana akaimanga ra independent kamena akaimanga kuti vosa no MCP sana no MCP no okay not yet koma I'm hearing in points kuti DPP awupanga field candidate winner kuwasiwe sekwawo so kodi afika kale pamenepo yes pali pangapo amene amaoneka kuti khanga tisako mpaka za DPP kamaone mono akanga dai akumaika wina dana mpatuko asulizo ngadati namali nena ife mucha kunena kuti ife ndifa mpatuko akumpanga sosiyana so even mene ali ajambo kudi zimakhala chonjo ife kantu namapanga so mahotikaali nditawo anakuda kuti mpatuko anadikira kuti mahotikaali nditawo mawele satai nthawi mafano kuti pa value ndukaika. They are not bringing any value? Is that what you're saying? Contribution now, yes. Komanda ngati boma la MCP lumbangana nokuti tatenga uyuyu kuchakira ku DPP iyeyo abweretsa mavoti ena kuchokera kwauko ndukaika kwambiri kulengera malo amene iwo akuchokera. Of course you might not rule out alipo anthu ena akonera kuti amatsata Joyce Chitsulo without even the party atawatsatira komano the magnitude of the value ndikuona ngasiyambiri. So anthu akubwera kwambiri ngati in their personal capacity. PP for instance ndawe ndapena pake apenga come secretary general kunena kuti if sina pake we not consulted kunena kuti tukutenga munthu wathu kuchoka pameneko. So ngana avomere anowa chimpeni kunena kuti akupita ngati anowa chimpeni osati ngati chipani cha PP kupereka munthu. You know yakati chipani cha vomerezana kunena kuti tukupitisa nzosiyana value chabwino. What I wanted to say was kunena kuti ndinakhala pansi kumaunguza mutu kunena kuti kodi chimene chingakhale kuti chinawapangisa kuti akatenge my Joyce Chitsulo achimpeni ndi chani. Ndikumaona ngati kuti kumbukirani kuti chisankho is a game of numbers at the end of the day it's numbers and mmene manambala akumaonekera chimene chikumaoneka nchonena kuti dominance ya ku southern region ikhabe opposition. Dominance ya ku central region ikhala mostly government MCP titero. Kumpoto dominance ikumakhala ngati kuti yosaziwika kwenekwene. Now pandale one of the strategies meme mapanga in terms of numbers ndi kunyosolerana. So ngati mungathe kungonyoso lako chifuka what happens kuti my Joyce Chitsulo fodali ku government alwa mboma ndiye kuti muona ma resources mene atapitire kumene kupita ma resources kumene kuja andi nthawi ino kukoneka kuti zinthu sizikhala bwino zikukhala njala ndithu chaka chino. Now what happens is maboma ngakhale kumbuye kuseko mu chaka cha elections ma handouts amakhala okondera ndipo amakondera anthu amene exactly. Now people on the ground nthawi zina amatha kupanga respond ku zinthu za relief zicha. So by that upezeka zwana kuti munthu uja wawine ngati independent. Not necessarily I don't think kuti angaime ngati MCP. I don't think kuti angaime ngati DPP. I doubt. Komata ima ngati mwina independent ndikugwisa ntchito ma resources aboma
ifa lakhala kuti aluza koma khala kuti anyosolako ndi akanyosolesa uku anyosoleko uku ndikuona ngati at the end of the day MCP angona ngati kuti mwina ku south we can't win koma tanguti nyosola so much the better chinthu china nchonera kuti my Joyce Chisulo in terms of ku parliament she has been a very powerful MP. Yes, true. Chifuka iwo aja mkakambaza ma committee ma clusters onse aja chair ma committee onse aja ndi my Joyce Chisulo. Komanso public appointments committee ku parliament kuja ni my Joyce Chisulo. So she has been and is kuoneka ngati kuti apitiriza maudindo. Yes. So those are very critical positions. Chifuka muchaka cha zisankho mufuna kuti anthu anu ndamene akhale mu key positions mufuna blessing ya my Joyce Chisulo mufuna kuti zinthu zina tima take tufunika amaiwa so muona kuti this could be a tactful political appointment ifanana kuti ine ndikuiona kuti this is a political reshuffle akufuna akuyangana chisankho cha 2025 in September muno ndipamene kuona ngati panaso ali zoti nda DPP akuziwa akavala nsalo mene avalira mu ya DPP maiwa chabwino tachoka pa 27 total to 31. Yes. What happened to street measures? I don't know. Actually mene mabanga present mid budget. Yes. Adachita kuima kaye chichola. Yes. Fada dausidwa kuti takaoneni kuti tiseva budget drama. Yeah. Nde cabinet yakula to 31 from 27. Yeah. Abankuku, what are we doing? We're not doing anything. Okay. Ineyo chimene chimadzandi gwetsa mphai ndi dziko lathuli chimenecho kunena kuti timafuna kuti tizilankhula zina nkumakapanga zina dziko linoli kulena zona zeni anthu kunjako akulira chuma sichili bwino zimenezo utakhala kuti ukhuta ndi kuona ngati chili bwino kwanu konko koma chuma sichili bwino high cost of living mitengo ya zinthu yakwera now ndidawaombera manja president atanena kuti mu address yangayi sindikambapo za austerity measures achichola kama panga present media budget afotokoza bwino now tikamanena kuti austerity measures ndiye kuti a president iwo ndi timu yawo amavomera kunena kuti tuene tipange cut my expenditures ena ndalama zimenezo tikaziseva zigwire ntchito zina otonjezere timanga tigule titani mapetrol akuvuta awa ndi zinzawo. Yes. Komano where you are increasing the numbers of ministers with their benefits and salaries and everything else zimagali moto zija and everything else kuchoka pa 27 kukafika pa 31 ndi mapangano conclude kunena kuti our leaders akukhala dziko lina ali ku planet ina zokuti amalawa kuvutika sizikwana zimezo sizikwakusa and they don't care because abana mene Malawi yalili timene kuti tiyoka pa 27 manje tizibwera kumusi kuno konjezera timakamba tisabere muno kunena kuti there are some ministries zimene zimayenda pazoka all along opanda ma deputy koma this time around ma deputies mwamva achunga kunena yes kuti imene ndi nthawi ya chisankho abwana ande mapanga ndimene kuti how do you balance kuti you want to win an election at the same time muziko lanu service delivery if you check umeze kuti majority yathu anthu ambiri mukamaseva kuti tuonjezera anthu ena 5 ka 4 mu cabinet yes ndiye kuti choyambiri ndi follow amene akupanga benefit yes ndiye kuti majority ya Malawi mwanena kuti mutha kukhala mbali nayo inuyo mubakuwa choncho ife tuonjezera awawa very saddening abana panopa timene tsachiwerengerochi chabwino abana nthawi go ahead mukamapangapo comment pamene popo ndimafuna so tinenepo kuti was it necessary kuti education tichite split into two ministries ili ndi full cabinet ministers wina si deputy wina ni nduna woona maphunziro amwamba education wina ni au kachenjeri woona maphunziro a musi ndi ma PS au kali kunali ma PS kali amene are responsible for was that necessary kutengera pamene dziko lili ndi mmene chuma chikuyendera ndi mmene Malawi akulilira for me I will tell you kunena kuti this was avoidable ndikudziwa kuti Minister of Education ndi unduna ukulu ndipo ambiri kukamba nawo anthu ku Minister of Education amakuza kuti chiunduna ichi nchachikulu finally ndi ma PS ambiri exactly koma munduza kunena kuti
kodi are we going to have significant changes kuchokera panopo kufika pa September period hii? Chifukwa what you are trying to say is mukupanga reconfigure ministry structure. Chifukwa inayi mukuyamba ndi from scratch which that build ministry, and within this period ikhala kuti structure maimanga delivery yachitika. At the same time mukubelesa ndalama zina zapadera, mukubelesa anthu ena apadera kuti athandizire kumanga ichichi kuti chikhale independent ministry chimene chikudyaso ndalama zimene mufuna kuchita save as a country. Mukaona pena pake nkumanena kuti and then you consider period, is it worth it? No. I have a big question mark. And kumazifunsa kunena kuti kodi sana katha ni maPS omwewo nkupanga consolidate ntchito imene yasalai mwina atati awina. How do you bring in Jessica Chakwera? The issue here is about bringing in Jessica Chakwera as a minister. How do you bring her in? You fire with him and bring in Jesse? No. Nkhani ya Jesse ndonena kuti kumbukirani kuti she comes from educational background. Yes. Nda academician. Yes. Yeuja. Yes. So no akupanga apply kuma academics. Yes. Koma kuchipani yeuja amajera pakama ngoyankhula. Koma ku zoyankhula sangamika Minister of Information. Fa kumene kuja ndime manager kunkuyo anamanga kale. Chizipa chili nda kunkuyo. Ndi amika kuti. How do you bring her in when you have a minister with like what's the solution to fire awilima kuti Jesse angokhala iyeyo abangojenga kapena ndichifanira kuti this is a political reshuffle. Ndikunena kachitatu mawu amenewo kuti is a political reshuffle. Fika anthu ena aikidwa ncholinga chonena kuti akwadziwa zonena kuti awathandiza kutipula pasogolopo. Koma maybe mwasanga funso imene munasanifunsa directly. Mukakamba kumbali yonena kuti was it necessary mwina kuchita split by ministries iwo komanso mukaona nkhani yama expenditures ineyo ndikumati ndikakhala pansi honestly ndikumaona kunena kuti maybe kumbali ya chuma anthu avomera kunena kuti it is what it is, ndimene zilili izizi ndimene zilili chifuna okhala yocho ndimene ndikuonera chifukwa kunena kuti yeah, go ahead. Tavomereza kuti ndi momwe zilili. Is it what we are supposed to do? No. Sitena kuvomerera. Koma tunena kuti ifeyo sitimasankha nduna. Koma amene amatisankhira nduna atisankhira. Kuti nduna izizi ndizimene ziyendese. Now for me ndikumaona kuti mukaona nkhani ya public expenditure kapena kuti kugwiritsa ntchito ndalama zaboma kuti chingavute ndi chani? What would we lose even tinanena kuti ma ministers awatachita combine for the sake of kunena kuti tifuna tichite cut down my expenses awatachita combine. Our Minister of Education timaona kuti njofunikira kuti tipange split koma maybe the timing is not the best chifukwa cha mmene chuma chikuyendera. Sitikunena kuti siganiza bwino, the ministry is very big, koma tikunena kuti the timing is not good. Ndi mukapanga timing imene is message dikira anthu mpake apanguka manena maonera kuti makhanga timuli detached from reality. Khanga tikuti iliyozonera kuti anthu akudandaula, the economy is breeding. Makhanga tikuti inuyo simukutani sizikukhuzani ayi. So for me to be honest I feel disappointed. No ndisuntha chifukwa chokuti nthawi kupita koma utili pomwepa ndifuna kuti ukamapanga comment whatever you want to comment about. Remember tifuna tikambepo za ausi, tufuna so tikambepo za achingoma Ezekiel chingoma mani akotula zina limene ndumangoseka ndakumbukira nthawi ya convention tingakamba ngoma yolilisa asita ungambika atagwa uku nda Jesse Chakwera omweyo ndipo mulungu mwene achingoma ndagwa kangala ifa Jesse adati bula ndagwesa kukumavutsa mbili. I think one of amene ndawina kwambiri so I think namenemo. Here he is now. Watenga unyolo akutera amina masa akusapoti ankaka nawo sanagwa koma adakali chikwere nzawa atagwa uyu amuko kankono kuti ayi come up here tibatene Bible. Come up here wakwera ali kuntunda Ezekiel chingoma amene amakonda akuti unyolo uli nda chingoma anyamata ahotikali chisamalani. Yes, quickly. Yes. Mafani mwana kuti wayana keep saying kuti it's a political reshuffle. Then ufuna kuti ndivomerezana naye kuti chapo nditoka political reshuffle. Koma ndolo political reshuffle kama mambo za ndale. Yes. Now mutoka kuti mufuna kupanga political reshuffle mene machitiramu. Ndiye tinkalera tsikulira kunena kuti kunakhala mupanga za politics zanusi. Nkuiwala the economy ndio ndale zambwita. You look at the bigger picture, sir. Yeah. In this case, a bigger picture is what? Winning the election. Yeah.
win the election kubeku anthu akuvutikako. They believe kuti the way they are doing it, they are going to win election and fix things after that. Beleza kunena kuti ndale zabwino. Amene amatha kupanga manage chuma. Amaoneka ngati dolo pandale. Yes. Mafani kubeza imene sinapite ko. Congratulations. Because pali nduna zina apa zokuti nzakale. Some of them have no kind wait for them. Amene abwera kumene ajina mumba. Yes. Wabwera kumene. Pamono timawa patsabeka benefit of doubt for kuti anyuani. Yes. Talawi. La yese. Tufuna tikulaweni. So amumba Ezekiel Sumoma Jesse Kabwira tulawini ni ma deputy. Yeah. Congratulations for the appointment. Nkhani yabwino ndithu kuti mapeza ntchito yabwino. My brother, by the way, chimwa mayo nditwakani. Twakani zathu. Eba counters zake timaswana kubabe ndimesi makhalira. Nthawi ya Ching'oma imene asankha pano. Nthawi ya Chisamu. Yes. Nthawi zambiri a police amagwisidwa ntchito nthawi yolakwika ndi nthawi imeneyi. Yes. Manga opposition iwa chanjani. A Ching'oma ntchito imeneyi ayiganiza bwino. Ndimafuna ndiwamvere ndimauza Ching'oma kuti ndaona ma social media ka anyamata awo amenewo unyolo ndinu big. Unyolo ndinu big. Ndemafanira kuti unyolo wanu akunena anyamatazi zonena kuti unyolo chimene akubweretsani apapa ndikukhulupirira kunena kuti mtsogoleri wa dziko wadziwa kuti tikupita ku critical moment. Critical moment imene mdziko muno mufunika kuti mukhale sanity, mukhale order, mukhalenso mtendere. True. Now ndikufuna ndiwemphe choyamba chonchi a Ching'oma free advice. Mwapata kuseneka izi zili ndi inu winanso m'bale wanu gogo sadamve kuna kumakhano khala so overzealous. Hayi ndeti ndiunyolo ndeti kumangani chabwino kumeneko sana kubwereseni kuti muthane ndi anthu. Tithane ndi mavuto. Yes. Mthandiza Malawi. Muripesesa? Yes. Let's have a fair police. Yes. Exactly. Osati yoziyangana zigwanje zikapapa wensi ayi. Ndingokumbutsani kuti amene mwakusinthana naye kumeneko Nyamazukulu anapanga preside over zibwana zina zimene zachitika mdziko muno in terms of political violence. Kuli longweko uko taonako ma instance angapo ndithu anthu akututsa zikwanje ku blata kuno naso zina kuchikwawa naso zina ukangana mosema kupatula mwina kuchikwawa ma arrest amene achitika mwina musizi kuoneka bwino. Ndikupempheni mukulowa inuyo ndinu YMCP to the core kudziwa former spokesperson wa chipani kumeneko mukuseva dziko simukuseva chipani. So mukangozitengera pa ngongo kunena kuti andipatsa udindo akuluakulu a MCP titha kuchita zimene tingafune mawa kalegasi kanu zinoti ngati kunali nduna imene idasokoneza zinthu mtendere wa dziko la Malawi nthawi yachisanu nkulake nduyu ndamene it will be a bad story. Yes. So tiziona kuti kodi wathu akupita kumeneko akupereka chisanzo chotani chotani na mawa so exactly akutera kuti ale kumeneko ife timavuta kuti limvetsesani. Mene ngochitapo comment very quickly pa Ching'oma. Ching'oma panali nthawi yake imene tinkapanga ma program akata yankhule mwa mavuvu amayankhula. Yes. Kamwe yawo ndi ufunika ipange team kumbali ya ndale kundale zimakhala ngati ani asset zimakhala zothandiza koma kuboma in terms of kupanga handle zinthu professionalism kuti uziyankhula amene mmayankhulira muja mu office nkumayankhula anthu ena ma PS kumayankhula anthu ama degree awo a police IG modern muja sizingakhalireni bwino chifukwa this position mmakhala kuti mukuchita kata service osati kwa anthu MCP okha ngakhalenso anthu ena amene ali zipani zina amati akakhala amanena kuti thamangire ku police kapena Ministry of Homeland Security atithandiza. Sono chonde mukamapita kumeneko mukhale ndi nani partisan eyes kwa mukangokhala ndi maso onena kuti iye inde mundimva chipani musa anyamata awo ndithana nawo. I'm telling you, izi zosirana izi. Anthu amabwera Ministry of Homeland Affairs amachoka amapita. Koma what is going to be your legacy? So tipemphe kuti pamene tupita kuchisankho we expect kuti mdziko muno mukhala mtendere melane anzanga. We expect kunena kuti police even a police anena kuti yakubwera nduna imene ikulemekeza ntchito yathu ifeyo ngati ma professionals a police. MDF
commander in chief wao ndi president is very clear. Adandiuza president kuti apolice ayi doesn't command the police. So basically inuyo achingoma ndekuti mukuyang'anira police. Yes. Pali ubale winano wa apolice kumene koko. Yes. That one hand. Yes. Basi chaka tizikana basi kufinyana zosakhala bwino komanso timakamba kuti nthawi yachisankho inoyo pamakhati milandu tinatashe timawiji hunting tinatake basi wina kumakagwira pasti kamangeno wakuti Friday umanga pachisanu wina wake chama ujene kuti agone musero mujazatuke mande kuti wandale ungamaya nkefoni kupita police Friday samadziwa ndo koma uthawira kuti akaura kufuna anthu amene waziko limachepa so aching'oma congratulations imene yankhulira ayang'ane political temperature kana ntchito yakupasani nthawi yovuta kwambiri political temperature sili bwino nthawi yovuta kwambiri apa la anthu ena ali mabelo nthumba opposition inde nde mukamamanga muzionesesa kuti iyo investigation ani machita bwino kuti apasamaone kuti kodi where is the line between a political witch hunting and a normal and genuine arrest. Yes. Chonde big brother is watching kumeneko uku zoma azana makapakula kwina kwache uku kujana amba kapakula kwanza tubwera mabruti tukuziziwa zinazo tukuziziwa ndisakugwireni tukulupira kuti zikakugwira ndi kuchitisani manyazi chabwino nthawi yathu ndesiti kuichita manage bwino ausi sopano ndi nduna ya zamziko yoona public service delivery ntchito za mboma zilongosoke yes ukuoneka kuti ndi udindo waukulu kwambiri wokuti even nduna zina zinamba kufunsana kodi bwana athu ndi ausi panopa so ausi wakhala kuti ndabelero ali tibali chani chief cabinet is the chief cabinet minister mwina popeza kuti udindo wina kuti kandi mvekeka kuikwenda toka prime minister yes uveka ngati ka prime minister apa samphamvu kwambiri ausi apa samphamvu what does this mean what it means is mukati muone chitengereni udindo wa vice president chinthu imodzi imene ausi akhala kunena apo kwambiri ndi nkhani yakagwiridwe ka ntchito ka anthu aboma akhala munthu mmodzi womadandaula za anthu kugwira ntchito kubwera mochedwa kuntchito kuba ulendo wina mpaka nanena kuti pa umakhala lole apa anthu ena mukumalandira ziphuphu so aumakhala ngati kuti ndi munthu mmodzi amene nkhani ya corporate governance amakhala nayo chidwi kwambiri komanso kumbukirani kuti munthu uyu anali ku NGO nkhani ya corporate governance it's everything so ndikuona ngati kuti chimene achita president ndikuatenga usiwo kuti athandize kwambiri nkhani ya public service delivery maka muchaka cha chisankho chifukwa audziwe zonena kuti chaka cha chisankho nde kumakhalanso kana mbalala chifukwa anthu aku Capitol Hill amaziwanso zonena kuti a minister asamapezeka amakhala constituency na akufuna kuti OMP asagwe ndi kumakhalanso nthawi zina kumakhalanso chinambalala so you need munthu wina wobweretsa sanity and ausiwa akuoneka ngati kunena kuti ali ndi strength so ine ndikuona ngati kunena kuti afuna kuti athandizire kumeneko however I must say kunena kuti ni nthawi so yovuta chifukwa anthu ena kutale ausiwo sikuti akuaona ngati kuti ndi anthu akualemekeza alibe chipani alibe chipani akuti first time we have a vice president opanda chipani akuti ayankhula at opportune moment hata kusabwiza nazo zwacho sasa mukumva amaona kuti anthu adasangidwa anja kuti akuona kuti alibe constitutional powers koma kumbukirani kuti ali chabe minister analimo anthu ena mu MCP amene amaoneka kuti samawale badira koma samawale mekeza ausiwa now he's the vice president koma politically alibe chipani in courts ndi ukaikaso kuti anthu enawo azalimekeza kunena kuti apota under vice president chifukwa mu cabinet muja nthawi zina conference zimabwera chifukwa cha mavoti chimene wakhalira political base imene uli nayo so I don't know it's kind of a gamble koma tiona kuti pa 9 months pa ali motani muonanso kuti alimbikira kwambiri nkhani ya NIF achita bend towards this side kuonesesa nkhani ya relief kuonesesa kuti ayende madera osiyanasiyana kumene kujaso ndikuwaona kuti maybe chifukwa kuti mwina amawakhulupirira kuti ndi munthu mmodzi amakamba nkhani ya integrity maybe that's why awapanga push kumene chifukwa ena atukungwa kuti angokhuza nkhani ya NIF ndekuti basi zonse zicho tokapezeka kuti zili mmudzi umodzi zonse mmudzi umodzi
tipite ku break ya Series Enterprise tikamachoka kumene kuti tipitirire ni program yathu ya Hot Current khalani pompo katikati mwa program ya Hot Current lero la Mulungu pa 5 January 2025 brand new year program yoyamba mu chaka chimene chichi kuchoka sanachoke timato pase niko ausi netani ndi amonde kuti ndi bige kumene ku maso adacho sa ku UTM choyambirira cheni zimene nkhowa yana kunena kuti ausi choyamba tingonena kuti adawasankha paja kuchoka ku UTM kukhala vice president sizobisa ile personally ndikudziwa kuti zilipo nduna zina owana kubera ausi abadzayangana mu maderera tonchi now zimene apanga achakwera powapatsa fodi ngokulu yes ena ukonfirm koma ena akunena kuti ndiye kuti azamba maministers awawawa azikhabera ausi akumanga kuti mutano mmeneko mamuna adzipita muna direct kwa pule seek clarification yes koma zimene apanga achakwera ndi vote of confidence kwa ausi so whether somebody musimu apa katisadu nizidelera ausi zadelera zawo achakwera akhulupira kuti adani ausi yes ndi zimene awaona famene kuti palizina zake zimene ausi you cannot take away from him atokha kuti ndimanganya mbalira fine and good komano in terms of corporate governance in terms of some seriousness kunena kuti zinthu ziyende molongosoka you cannot take away that how should ausi handle this because ababa trust ndi kuti titaona kuti yakwera yes apa sauje apange handle bwanji zimezi zichifanya kuti takhatu madandaula decision making process mbuyo how should he take this position chimene chakhali kuvuta ku civil service yes zimonena zona kuti timatuma jiona kuti vuto ndi apapo and then we skate around I really hope zimene amakhala akukamba kunja asanakusede chikulindo ichi chonena kuti taona kuti apa mpola chichotsepo pola I really hope he's going to be very frank ndi anthu amene akugenda ntchito komanso asakhale okhayi ndeno IUDM ali mkati mwa ndime makwacho sa how is he laughing at this or amaseka kuti ndemu ndicho sajani look at me now wewe udanena kuti you know if you were us udanena kuti already ali pobino bwino yes afuna taka vice president ineyo free advice even from him for me ali chinchiro cha chikulu momwe azikhala kangana makajezana maundanja wa no apange concentrate pa ntchito imene ali nayo vice president komanso the new post these are big positions chabwino malingana ndi nthawi tisunthepo pamene papa tipite ku nkhani inake ya ma alliances amene tikuyembekezera kusogoloko kodi funso mwina ndi inuyo mukuchitha kuchiona chipani china chokuti chapanga zokwanira kuti pachokha chikhoza kupeza 50% plus 1 amapapo ndukayika zonena kuti chipani chimodzi chingapeze 50 plus 1 ndukayika zedi koma mwina nkhani ya ma alliances iyo ndonena kuti anthu kunjaku kuti atawerenga nkhani imene tinalemba Malawi News anthu anadabwa kwambiri kuchita kudabwa kwambiri atamva zonena kuti mukasankha kuti uyu ndi running mate wanu chisankho chija nkupeza kuti mwambwita simunapeze 50 plus 1 ndiye kulirirani palibe kuthekera kuti muthosankhaso running mate mmene munayalira timu yanuyo ndi mmeneso mutakatulukire kwena anthu anena anaoneka kuti kuti ndi mmene zidakhalire so ndikutha kuona kuti pakhala kusintha kwa maganizidwe because chimene chimachitika ndichi one tiyambe mosabisa MCP nkhani ya alliance sizikuwayendera ndipo ngati zitawayendere ndi mwayi chifukwa chani chifukwa chonena kuti mbiri mmene mudachitira ndi UTM ndi anzanu zipani zina mutonse alliance anthu anakuona ngati kuti ndinu chipani chimene munangowagwiritsa ntchito kulowa mboma koma mutalowa mboma anthu aja munawataya munadya nokha komanso munawalabadire ayi and because of that
chipani china chilichonse chizikhala ni mantha. Is it just about that? Kapena even iso za ngozi ya kuchikangawa it just was played another. Yes, you can't take away that. Koma even before achilima asanafe panali kale kudandaula kuchoka kwa opposition kunena kuti MCP atitaya. Even malemuo amataka mayankhula amaonesa kunena kuti amadandaula kuti zinthu zina zimene tidagwirizana si zimene tikupanga pano pa number 1. Number 2, DPP is the biggest opposition party, whether we like it or not. Koma chipani chachikulu ku opposition ni DPP. Now anthu amene afuna kuti akhale ndi DPP ndiye kunena kuti mwina ngati pali kuthekera azinena kuti azipita ngati running mate. Ena mpaka namva zonena kuti ayi bwanja apite kuti Mutharika mwina should step aside, mwina akabambe abwere chinthu chazachiyendese. Inu zidakanika ndi achilima ndi achakwera nthawi ija. Ndipo vuta kuti chipani chachikulu chipangere linkwishi the top position. Amene mukupita ku DPP mudzozonena kuti most likely candidate wala nsanu azakhala apita Mutharika. Inuyo yes. Inuyo ngati if anything ndoti mukuzabwera pa running mate. Sino pa running mate ipo pali zipani zingati zimene zikupoona pamene popo. And what you must also consider ndionena kuti zipani zingakhala zikupita ku DPP zizifunsa kunena kuti so a DPP mutilonjeza chani differently kuti mtati mwasalowa mboma kapata salowa mboma limodzi sitizaonanso chimodzimodzi ndi zimene tidaona nda MCP mbuyo. So pamene pofunika kuti pakhale kuganiza kwakuya, because otherwise if you're not careful mutangogwirisidwa ntchito ndi ukaponyedwaso kusogola kumene ena zawaonekera. DPP ikuoneka ngati kuti ambiri akuoneka kuti akhoza kupanga nayo for molasses, so maybe we can't even worry about them. MCP zibali zomwe zilipo, which party do you think MCP can convince and they come and form an alliance with us? Umodzi umodzi pade zafuna running mate. Anaone sakale ujene. No, ndakona ajisi zafuna running mate. But they've got no at least by nazulukatu kuli new leadership. Kuli new leadership. There's a new president. Yes. Kuli new leadership. Ukamva malilime yawo magazi akumodzi amaoneka kunena kuti they are pro MCP. Ali nkantu kuna vantu ya vali mavoti kabla zomwe agabya lokho komano akwenu mayona umodzi komano ukazimva zipani zina mene waonelera chunga kunena kuti UTM ndi UDF are we clear kuti atupere muluzi is he somehow having discussions in MCP? The tricky part, yes. The tricky part is kunena kuti mene waonelera chunga kunena kuti UDF nthawi ya convention the top leadership ikafuna kuti aliyese akhaleko anthu amusi namakhala zanuzwayi ndikumatha kuona kunena kuti mwina kupatula kunena kuti muri MCP kakhala udyo ndi ndani zina mukamba za ngozi ya ndege. The other aspect imene anthu akamayang'ana kunja nafa ndi sentiments anthu ina aku UDF akunena kuti ngati ife tikufutika panopa anthu akenda amenewa. You understand? So atomaka ndiponera things kama ngati partner ndi MCP ndana men UDF zoteka or other political party kono base yawo ya musi adziwatsatira kapena zinena kuti ayi. That's why it's more tricky. So meone na chunga kunena kuti MCP itokhala nditu pampani kuti ipeze bwenzi lokonda mokhulupirika potengera. Does MCP have a good story to tell anyone to say come join us because if you ndikumpanga convince msogoleriyo kuti abwere ndi anthu ake chifukwa sogolera akhoza kupita zimene akunena pamwe. Yes. Koma ma supporters think of UTM. UTM watenga from barometer imene kubwera closest to MCP ndi DPP ndi UTM. But do you think kunena kuti UTM and its supporters akabambe can convince the UTM support base kunena kuti teniso MCP? Ndipovuta. I doubt. Now ku UDF mafuna ndione dynamic hii kunena kuti chinthu chimodzi chimene chakhala chikumapanga anthu kuti aganize kunena kuti maybe UDF itochita consider MCP ndi nkhani ya mlandu wa amuluzi. Mlandu wa amuluzi takhala tikudziwa kumbuyoku kunena kuti panali boma lina DPP koma mlanduwo ngakhala amoneka kuti penapaka panayikateka chibale kwa mlanduwo sunathe yayi. So boma limene linaonesa kuti panali katika chidwi chonena kuti mlandu uja uthe ndi boma ila MCP. Now at a personal level I'm sure
amuluzi is grateful kwa chakwera koma vuto andana awadalwa MCB ashehe aujeni Aimlan mteje yes atakamba kachikena zonena kuti MCP dakhulukira muluza dapita yati kodi muzingo kamba kani you want to use exactly kuti muthu amakwisa ntchito ino koma we can't deny it kuti is in ndale, and at the end of the day anthu ena UDF ali very loyal kwa achair, whether atakhala kuti ali retired amakhala ku BCA ino amene munapita ku BCA kumakhalabe anthu ena amene amapita kukapereka monyi kukapereka sawacha so if UDF has to make an alliance with MCP, it will take a chair to convince UDF. So kumene mapita nkonena kuti now atachia watakhala kunena kuti afuna kuti mwina atakhala ataonesa kuthokoza kwawo kuboma limene lili koma does he have the powers kapena kuti ayindi kuthekera kunena kuti apite akachite nawo convince anthu amene ali pa grassroots chifukwa zinaoneka kale nthawi ya convention chifukwa sanayesa kuti sanayesa anthu anayesa kunena kuti MCP can you imagine muzakukhalako kungopanga attend convention anthu anakana kuti MCP kuno isabwere what more kunena kuti mukalowe nayo mboma what more. So for me ndikumaona kuti ngakhale kutakhala kuti kuli goodwill yomanena kuti mwina awawa thakwira nawo ntchito bwino koma now on the ground it's not even tricky. For me it's an unstarter. So MCP ilimbe mtima kuti ulendo uikhoza kupita yokha. Exactly. And it is safe ikapita yokha. No. Are they if you ask me, you know, pali kantima gena ena of course amazinamisa choncho ku MCP ko. Amazimva kunena kuti I failed tikadusa 50% plus 1. Abana, two things. You don't have a partner with you. Ndoti manamba zena ake asuta. Afro parliament says kunena kuti where kuma khawuli kuchipinda kwa MCP ko 51% vote for MCP, 49% are vote as managers. MCP might not be as safe. That's number one. Number two, umania with MCP, do they have a better story to tell? Well, that's another thing. Have they delivered to people's expectations? That's another hurdle facing them. So apempera kwambiri ngati kulusaka kuja asale kuja kunena ena aka asinthe maganizo kwina koma kupasiku the story is not. Chisisi chimozi chimene MCP kungwauzira mayeso. Yes. Chisisi chimozi ndi kumpoto. Kumpoto MCP historically has not fared very well. Ali ndi mbiri zoyipa nkhani ya one party system ndanthu ambiri kunkhana bekuja adavutika and because of that smavuta. However kumpoto ndi chigawo chimodzi chimene chalembesa anthu 800,000 or thereabouts and mukaona southern region, central region manamba ake about 3 million each. Sakusiyana kwambiri about 200 to 300,000. Awawa atatima base aliyese wagwira uko ngakhale ku south kuliko gawana muona kuti joka atakuzakhala kwambiri chigawo cha kumpoto. Now what may move anthu akumpoto ndi nkhani onena kuti takhala tikulonjezedwa kumbuyoko ndikumana mizidwa. Anthu akumpoto anena kuti tidalonjezedwa ndi DPP nkhani ya university and sizdateke. Inuyo what have you done? So in these 9 months, ikapena miezi hii mene ya salai, can they be able to do machawi ena yake kumpoto kucha? Apart from that, pakalapali strategic roads, miseu ina yake onena anthu kumpoto kucha, akala akudanda ula. Nima kumbukira anthu mene malemu bingo. Adazangu panga invest kumpoto kucha in terms of infrastructure development. The support he got from the north was overwhelming. Zoni na kuti kula afford anthu iwala. Kumbukira niso kunena kuti nthawi ya UTM. Malemu Chilima ada atenga vote kwambiri kumpoto kuja koma anali munthu onena kuti amata akapita kwene kuja he was speaking their language even amata akaima pa podium amayesa chitumbuka ngakhale chimakhala chonyenyeka koma amachiyesesa adakwatiraso konkuja samaiwale zimenezo. So anali ndi appeal and amaonesa ngati kuti akwamvesa mavuto anthu akumpoto. So for me I would say I don't know how government is going to read into the voter needs of the north. Koma ndaona kale kunena kuti amumbaja mwina ndi joka imene akumatenga kuona kuti akaphatikizana ndagotani hara mwina azitha athandizana kumpoto ataphatikizana ndagotani
chipani chimozi Ndi Malawi wire anakwesana pa vice president kumasi kafuta president asika kita campaign nda wonder. From Yes. me, Wayana has spoken very well. yes North, itoka joker. MCP, ikaibe nchini for kuno. Afro Barona says 70% would vote for DPP. Ndio chidaza kana kuchiko Kumpoto. North. Kunothi wakama kuyangana azikhala in mind izona kwa Wayana. Northern region has not been very comfortable. Any frustrations out History. yes what are Number you one, telling number them? two. yes Afro Brabeleja imazaonesa kunena kuti north and south Yes. amalafu zofanana Yes. main administration awirani Awirira. Yes. so they really have to go convince them why do you have guys to vote for us again. nthawi yatithera yachita njiru bambo Wilson Banda achosa ngati ku ala kwachani yeah kuti alephera mwina sinamve official ndamfaza kuchipinda koma ala kwanji amati player akakuna kusera bwino Yes. samuchosa mu ground ndoti zimavuta awawa chifukwa nena ayika pambala awayezeka you can only conclude kuti this government has lost confidence mwa iwowa. If you ask me nkhani ya Reserve Bank governor si udindo wa masewera, it's a political position. it's a ndi nkhani yonera chokhuzana You can't be a governor yes without- koma mafunika be kuti usankhidwe ndi anthu andale nangasama kusankhidwe ndi a president koma khali ukhale kuti zinthuzo ukuzidziwa now mkuluyi wagwirapo ntchito kodi banki Yes. mkuluyi wachitapo deliver kunjako koma mmene zafikira kuno ku Malawi nimafuna ndinene mawu awa whoever is going to come the success of the Reserve Bank governor is not only dependent on nzeru kapena PhD ya munthu uyi ayi pali ndale Ndeno uzipanga bwanji nthawi ngati ino chuma chikusokonekera ati mu nthawi ya zisankho afuna ndalama Yes. ubwerese ndalama Yes. forex ukati usunge akuifuna how do you manage this? tizovuta chifukwa kunena zona kuti mwecheze nawo abandawo akuuzani Ayi ayindikani frustration ya ma technocrats ngawagwira ntchito ngati ku Reserve Bank amakhala omwewa andale akuboma Yes. chifukwa when you think about it iweyo ufuna kuti upangeza austerity Yes. kuti bwana wako akunena kuti ndifuna Ufuna ndinyamuke ndalama. ndifuna ndipite kunja That's forex. upanga motani Ndasunga bwana ndimafuna tiguleka fertilizer. Ndizovuta. So, Subordination, for me, good luck. I Wilson Banda, you should not consider this ngati kunena kuti Failure. matero It's not a amoyo failure. pitani mukapume zinazi amana is a blessing in disguise zinthu sizili bwino Just a line from me. Yes. Ndikukwesa nduyi amene atabwereyo Yes. wabwera nthawi chabe zora tausintha zinthu nkaika yalakwa apa Asaka kwereyo azingova zibata muze. Bweza forex kuno iwe. Ndalama kuno. Zativuta. Samana mizane. samadikira kuti 11th yawo ndikukonza zinthu Pamakata zina zake ntchito imakhala yovuta. Yes. Ndikugwira ntchito nthawi yovuta ndi imene iyi. You can't be a reserve governor nthawi ya zisankho umakaniza nthawi ndalama. wa zero koma siselesol Kuti sisaidi. afika banda watu amesesa Yes. amesesa kuti anthu wamwina kumapewa ndalewa kana kumanzana kuti Apewe. palibe ubwino Mafoni ndi anthuwa amakabimba mafoni uku. they will still pull you down under the bus. They will still throw you. Unataka kunyengerera bwanji kuti usiye ntchito zako zabwino kama magwira ku UN ukobwe come and save your country. Let's gonna come and they will throw you. They'll forget you. Ama kutayo kuchi. Zona nakuchosesa ntchito yabwino koko usofa. Pepani abanda tukwafuna zabwino zonse amata bwere a Reserve Bank governor kuli illegal mining. I don't know how can the bank talk to other stakeholders and try to help because tufuna forex we losing forex. Yes. Ifanye kuti anthu ena kupanga illegal mining chaos. Yeah. Chipwirikiti komano mu chaos imene mumu there are some people that are benefiting. Yes. Sad. It's very sad. Very sad. Very sad. Tisire pamene poti pepese kuti tatengako ndithu about 7 minutes of our news bulletin koma next up ndi nkhani mwatsatanetsatane mchichewa pa TV pano tikusiyani mukumvera uthenga wa Series Enterprise. Nditokoze achimwene angawa awanda msuku Jona Pankuku amsukuluzi awanda mapang'ombe avayana achunga tathokoza ndithu azibale ine ndi nkhwenda viwi wanda msisya. Bye for now.